O, back na naman kami sa San Juanico Bridge kasi pupunta na lang kami na, ano yun? Robinsons North. Kenny Rogers na naman kami. Robinsons North. Kasi medyo hindi pala doon maganda yung, ano yun? Siguro kay mauran, mahangin, mababasa kami ngadto. So, maupay na la. Ano na la. The view again. Look at the view. Oh, ganda, di ba? Oh, look at the view. Oh, dito na rin tayo sa view na lang ng San Juanico. Oh, paakyat, ganyan. Explore. Oo, I explore. Oo, magro-road trip kami, oh. Ayan. Okay. Waray pa man sila gigutom. Kaya lang kamo, lumalakas na yung hangin. Oo, malakas ang hangin. Ayan, oh. Wow. Yolanda man, sa Juanico, like, ano talaga ito? Chak-chak na. Ayan, bridge. Ito man lagi na simbahan. Simbahan. No? May-ada simbahan sa ubos, oh. May krus man. Maupay nga dito. Ayan, ang island, oh. Ayan pala yun. Welcome to Leyte. Ay, hindi na nakakuha ng ako. Dapat ginano, no? Lagyan talaga, no? Pintaran dapat. Oo, ginpintaran unta ito yung nila. Ayan. Kikita mo yung ano talaga ng San Juanico. How many times na ako nanganhi diri ha San Juanico. Oh, punta ka dito, ang dami ng island. Ayun ang mga island. Ayan, oh. Parang foggy dyan na area, parang umuulan. Pero talaga, uran diri sa left side, pero diri sa Pwede to? Oh, sa gitna. Wow. Wow. Pero dun sa banda roon, may umuulan na doon, ah. Oo, umuulan. Yung kanina siguro nadaanan natin, sir. Oo. Umuulan. Ito, oh, may cottages din, oh. Marugbo na ito dito. Marugbo. Tama, Marugbo na ito. Naligo ko ito, ila dito. Para siyang BBN. Nakita Tacloban. Yan na. Nagpa-practice na ako mamwaray kay aron makaaram pod magwaray. Waray-waray man sila. Waray-waray. Waray-waray. Waray ngadi, waray ngada. Hoy, hoy, nagabrag, baya nga ako. Oh, bangin madunggan ito niya, diri kayo. Welcome to Tacloban City, gateway to Eastern Visayas. Hello. Wow, hello. Tacloban City. Oh, ada na ang Tacloban, no? Kay ano nga gitawag ito Tacloban? Tinakloban. Gitakloban ito sa scallop. An mga masag, an mga fish, an mga kuan. Di ba yung minsan yan, yung mga kuan din, mga Bombay, yung gana-gana. Amo nga yan? Pagkuha ng mga Kaniadto? Mga isda, pag American sadto an nagkuan. Oh, may an. Tacloban o kuan ang mga kuan na, Spanish ata. Spanish. During Spanish era? Wow, adi, di, ayun, na-repair man, oh. Ambot ano ito, ya, didi. O, pag-i-repair yan, malapit. Oh, ayan. So, thank you so much for watching. Ayan, okay. Gina-repair niya yan, pero part sa Five.